Dans un village niché au cœur des terres rouges, là où les anciens décidèrent du destin des vivants, vivait Adjoa. Adjoa était jeune, pleine de vie, et son rire résonnait comme une promesse de liberté. Mais derrière ses yeux brillants se cachait un secret, un amour interdit. Elle aimait Mensa. Mensa, un simple cultivateur, dont les mains portaient les marques de la terre, mais dont le cœur battait avec une sincérité rare. Ensemble, ils partageaient des moments volés, loin des regards, près de la rivière où le monde semblait enfin leur appartenir. Mais leur amour n'avait pas sa place dans ce village. Depuis des générations, deux clans vivaient dans une tension silencieuse, marquée par des conflits anciens et des blessures jamais refermées. Et pour mettre fin à cette rivalité, les anciens prirent une décision. Adjoa devait épouser Kwame. Kwame, le fils du clan ennemi. Un mariage pour sceller la paix. Quand Adjoa apprit la nouvelle, son monde s'effondra. Son cœur refusa d'accepter ce que ses oreilles venaient d'entendre. Elle n'était pas un symbole, elle n'était pas un sacrifice. Mais dans ce village, on n'enseignait pas aux filles à dire non. Cette nuit-là, elle retrouva Mensa près de la rivière. Le silence entre eux était lourd, chargé de douleur et d'impuissance. Mensa fut le premier à parler. « Fuyons, quittons tout, partons loin d'ici. » Adjoa le regarda, les yeux remplis de larmes. « Et laisser nos familles payer le prix de notre fuite ?» Mensa serra les poings. Il savait qu'elle avait raison. Leur amour pouvait déclencher une guerre, une vraie guerre, avec du sang, des pertes, des vies brisées. Ils restèrent là, sans solution, suspendus entre un rêve impossible et une réalité écrasante. Le lendemain arriva trop vite. Les tambours résonnaient dans tout le village, les femmes chantaient, les hommes se rassemblaient, tout était prêt. Adjoa fut habillée comme une reine, des tissus éclatants, des bijoux brillants, mais rien ne pouvait cacher la tristesse dans ses yeux. Chaque pas qu'elle faisait vers le lieu de la cérémonie lui semblait plus lourd que le précédent. Kwame était là, debout, digne, mais silencieux. Lui aussi n'avait pas choisi ce destin. Le village entier retenait son souffle. Le moment était venu. Adjoa s'arrêta. Elle leva lentement la tête. Son cœur battait si fort qu'elle pouvait l'entendre. Puis elle parla. Sa voix tremblait au début, mais devint rapidement forte. « Si je me marie aujourd'hui, ce ne sera pas par amour, mais par peur. » Un murmure parcourut la foule. Personne n'avait jamais osé parler ainsi. Les anciens échangèrent des regards. Adjoa continua. « On m'a appris à respecter les traditions, à honorer les anciens, mais on ne m'a jamais appris à abandonner mon cœur. » Le silence devint total. Même les tambours s'étaient tus. Une paix construite sur un sacrifice n'est pas une vraie paix. C'est une paix fragile, une paix qui cache la souffrance. Elle prit une profonde inspiration. « Je refuse d'être ce sacrifice. » Un choc traversa l'assemblée, mais elle ne s'arrêta pas. « Je vous propose autre chose. Une alliance entre nos clans, un partage de terres, des échanges, une coopération, mais pas un mariage forcé. » Les anciens restèrent immobiles. Le temps semblait suspendu. Puis, lentement, un vieil homme se leva, l'un des plus respectés du village. Il observa Adjoa longuement, puis il parla. « Depuis des générations, nous suivons les mêmes chemins, même lorsqu'ils nous mènent à la souffrance. » Il marqua une pause. « Peut-être que le courage ne réside pas dans l'obéissance, mais dans le changement. » Un autre ancien hocha la tête, puis un autre, et peu à peu, la décision fut prise, le mariage fut annulé, et contre toute attente, la paix fut conclue autrement, sans sacrifice, sans chaîne, sans mariage imposé. Ce jour-là, quelque chose changea dans le village, pas seulement entre les clans, mais dans les esprits. Adjoa ne devint pas l'épouse de Kwame, elle ne courut pas non plus vers Mensa, car ce jour-là, elle avait choisi quelque chose de plus grand que l'amour. Elle avait choisi sa liberté, et pour la première fois, elle vivait pour elle-même.